Ахьмадара догӀун, соцсеташ чохь догӀун, болх беш бара дац догӀун, шу цуьнан массаьрций догӀун. Но последнее время догӀун, шу догӀун, догӀун, активность яц дац догӀун. ТӀаккха догӀун, хьажа, Ахьмад, справка хаттий дац догӀун. Каждое министерство, ведомство дац догӀун, активность йоцуш буй догӀун. Любой вай дийца ма дай, бусалба дин лаьцна дийца ма ду вай хаьттачуьнга, вай хӀунда, почему догӀун чеченцы, мусульмане участвуют догӀун на спецоперации догӀун, хӀунда на Украине вокхире. Потому что мы граждане России догӀун. Кхин цхьа а ма ца хилчий догӀун, если нам разрешают молиться, строить мечети догӀун, вай дех пачхьалкхехь догӀун, вай Къуръан чохь боху, мы обязаны защитить это государство догӀун, и этого руководителя, президента дац догӀун. И керст валахь, и милла валахь догӀун, если хьоьга цо догӀун, если тебе разрешают строить мечеть или молиться догӀун, хьоьга Къуръано догӀун, тебя обязывает, Коран дац кхидӀа. Защищать государство догӀун. В первую очередь, и ду шун дац догӀун. А вай первый догӀун, очередь догӀун, вай хӀун ду догӀун, догӀун, Ахьмадара цуьнан дукха болх бина дац догӀун. Хьан яздина йолу шурум догӀун, дукха чам боцуш дехкан, Дела вуьйцуш догӀун, дукха чам боцуш дехкан, суьйцуш догӀун, аӀузу биллахӀи минаш шайтӀанир ражим догӀун, да, Ӏилманара, бакъволу даккхарна догӀун. Дукха чам боцуш Делах лаьцна суьрташ дохкуш догӀун, аккаунташ тӀехь догӀун, уьш дӀасаяржош догӀун, пайхамар лаьцна, Делан салам, Къуръанаш лаьцна догӀун, тӀехь догӀун, тӀехь хӀумаш язъеш, массо а чам боцчу метте уьш, царна юкъа уьш дохкуш догӀун. Ахь хьалаьцчи, тӀехь ахь полный царна, хьо тӀехь ваьлчи, конечный догӀун остановка Украина. Вай догӀун, в первую очередь, вай бусалба далахь, вай бусалба далахь догӀун, ша верриге дакъа лаца везаш ву и шайтӀанаш дойуш догӀун. Ас боху, Делан шинахь, Делан Къуръан, Дела доьхуш велха ма велханца дац догӀун. И нах бойуьйту догӀун, момент яккха бохуш догӀун. И цигахь спецопераци дӀакхайкхийначохь догӀун, суна санна хазахетта стаг хир ма вац. Суна санна и цигахь спецопераци йо аьлчи, хазахетта стаг хир ма вац, и шайтӀанаш дайарахь зига догӀун.